Lôn tuan kalon dewasa nyoe, le that ureuëng inong-ureuëng inong, baik nyang ikot beuet bak majlis taklim ataupun nyang jak bak jalan, óh geupakek jilbab hana tutôp aurat. Sidroe ureuëng inong peurumoh geutanyoe ureuëng agam, watée geusôk jilbab geuikat u yup keueng, nyoe keunoe geuikat. Nyoe keunoe geuikat. Keueng teuhah. Nyan aurat keueng nyan. Salah satu dosa besar adalah menampakkan aurat. Peue teungku dosa besar? Dosa besar adalah dosa-dosa yang diancam dalam Al-Quran atau dalam hadis dengan siksaan di dunia dan dengan azab di akhirat. Meunyoe meunan, rumoh geutanyoe nyang leumah aurat, nyan dosa besar. Keu soe geupeutanggong jaweueb nyan phon? Keu lakoe nyang tidak mengajar ilmu pengetahuan. Maka peugah bak peurumoh, peugah bak aneuëk, "Hai aneuëk, pakek jilbab beulagée lam seumbahyang." Lam seumbahyang nyang jeuet deuh muka toe, nyang geukheun muka teumpat timoh, dari teumpat timoh ôk hingga daku, hingga keueng, hingga tuleueng keueng, nyan muka. Dari aneuëk punyueng keu aneuëk punyueng, nyan muka. Óh tapakek jilbab aneuëk, bak surah aneuëk, óh tapakek jilbab, hai istri, peututôp keueng, meuhan dosa. Meunyoe han tutôp keueng, ka kheueh hana geukheun ureuëng sempurna tôp aurat, bak nyang hana sempurna geuganjar siksa. Ka lheueh tapeugah lagée nyan rupa, mantong istri hana geutaati, singoh peugah lom. Lheueh tapeugah singoh, istri pun tidak mematuhi, lusa peugah lom. Selalu, selalu, dan selalu tidak bosan-bosan mengajarkan ilmu pengetahuan kepada istri. Bék gara-gara peurumoh hana jitôp aurat nyang baik dan benar, paké lam rumoh tangga, nyoe hana geuyue lam Quran. Pi peugah sabe-sabe, peugah sabe-sabe hingga peurumoh beuideungoe.